Hi guys, kardom kadokave aphanta, welcome back to my channel. Pini abang ke hedi, table ape hedi, embroidery keroi si nangpaklangpo. Netum aphan ne-ong atum hedi, table ape along embroidery keroi aphan nangketoi amatsi keroipi jo. Hala asopo aphan hedi, school along kipidun nangji pu, hator kam do pu amatsi ansi nangparoi toi amatsi kecharlilo, ajalo pu amatsi roidunlo. Lasi nanglangdunbomnon. Nangpaklangponpo dei. Guys, ne ketanglo yo. Langme ne langno ne ante. Ne bong bang non dolang bon asapso. Apar ketanglo ta. Lapu bang ta le ako dolang anta. Keroi ning dolang. Non ne la-anlo ya tanglo. कैसा लगा है? हो गया है क्या? Yes, मेरा भी हो गया। दिखा तो। दिखा, दिखाओ, दिखाओ, दिखाओ। अरे यार, इतना सुंदर। Wow, beautiful. So nice. Oh, wow, wow, wow. Wow, wow, हो गया रे। Dolang henta, ini ni chola ni chaparang. Oh. Kelen lo ta paklang nat. Lim tha, ahok ta kilim lo te langme ui e. Okay, kelangme ta ulu pu ya. Wow. Ketangpo yo. Tangpo kali tongtong nangtelang non lapu nat hedi. Lapu nat ta lason ajat mir semangpo dak abang ke. Amen si ketokpi nangji tang ho. School hem pon-i pu mai tidi lasi. Amen toktu pu anke amen patokpilo. Amen tokpo pulo la ne bong bang ne bang lapu nat embroidery koridunpo. Lapai la-an avelo angbong along pine mo langdet angbong along jongsi draw thu neng pute mo arthupo he. Apor dolang pute ahokpet ke mo pinap ke pothai dunji ta ho. Lasi patangpi nangkoklo yo. Tangtelang mo ajo anlo bon tang sita mo paklangthupo dei. Nani bong han langlo ya. Ketangpo yo non asapso dolang. Okay ho. Dak asapso pachichupo lalo te. Ketanglo yo. Ne-ong asopo aphan hedi. School hem along kipi nangji ta lasi la. Non la ne bong bang patangpo pulo ne bang kesangthupo la. Mira puek ta vel patang de. Mira puek ta vel lilang bo o. Mira pu chalo bo. Kolo bang bo. Kolo bang. Ajat color ta mele. Laso color nangpo bo. Kaprek ta chok. Kaprek ta chok. Eta choklo vina. Non bang ke hedi pamu ape he. Akung roibomlo yo. Chipri de ting mati di embroidery roi ta pen ke non. Akung roibomlo la ne bong si do dorji solai yo. Ke ketanglo, lale keroi le ketanglo ke. Ke ahem pu atum ta nangchinghongdun koklo ne. Anut kaprek kali he ne-ong atum si nangketoi amatsi keroipi. Hala ne-ong asopo school hem along hedi. Kipidun nangji pu lasi keroipi ya. 50. 10:30 bo, 10:15 along si vang bon. Aram si phodun un. Lalo ho, ahem phu ke. Aso pai lo lake, asopo hai ke chilodunpo la. Non bus along si kelodunji tho si ketong onglo emergency roipidun lok lok. Pai vedetlo. Pai vedetlo, asopo han chinghon ajoine yo. Chepaduk nangpo. Dal. Wow. Simple. Simple. Oh, arum abang ke amen si ketok lo ya. Amen pen a-class atok pidun lo. Langmesen lo. Jo, langme o an lo jo. Jo, jo. Wow, kya baat hai. Kya baat hai, baat to baat hai. Suri lo ti, tang-etlo yo. Oh, jo la ko. Wow. Table kalipin along si pu. Oh, wow. Tanglo, tanglo. Thank you lo de, Monte Mirbon do hanta lahai saman lo. Dopik lang hanta mo. Mane sangdeng lo lahai. Okay, wow. Bye. Okay, bye bye. Bye bye. इधर देखो। Bye bye. Chedam lo.